flugvélin hefur verið staðið og slökkt hefur verið á sætisbeltaljósum. Við minnum ykkur á að taka allan handfarangur með ykkur þegar gangi frá borði. Allir þarf að valja farangursólfur átnið. Afgjörnsmærið aftaki nú leifileg. Fyrir hand eyra Iceland Connect þá bæk ykkur fyrir samfylgdina og hann meðan notið flugsins samt fyrir að þeir í sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Akureyri. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt signs have been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as some of this may shift during the flight and remember to take all your personal belongings. Use of small electronic devices is now allowed. On behalf of Air Iceland Connect, thank you for your trust and company. We hope you enjoyed the flight with us. Thank you. Kindly pay attention to the following announcement regarding safety on board. Áreiðandi að fylgja merkingum og fyrirmælum áhafnar. Vinsamlegast kynnið ykkur öryggisspjaldi í sætisvasanum, þar að finna mikilvægar leiðbeiningar öryggisbúnað vélarinnar. Gjörið svo vel að spenna sætisbeltin, hafið sætisbök og borð fyrir framan ykkur uppbrett og athugið að gluggalífa séu uppi í flugtaki og lendingu. Í farþegarýminu eru fjórar útgönguleiðir, tvær fremst og tvær aftast. Í neðatilfelli kviknaljós í gólfi sem vísa á útgönguleiðir. Björgunarvesti er undir sætum, vestin er smeykt yfir höfuðið, ólinn fest að framan, og þrengt vel. Vestið er blásið upp með því að kippa í snúrinnar eða blása í rörin. Athugið að vestið má aldrei blása upp inn í flugvélinni. Allur handfarangur á að vera í farangurshólfi eða skorðaður undir sætinu fyrir framan ykkur. Skilji handfarangur eftir borð eða til neyðarrýmingar kemur. Ef setið við neyðarútgang, noti farangurshólf í flugtaki og lendingu. Notkun lítillar aftækja á fjöngstillingu er leiðið allt fríið. Ég bendi ykkur á að þetta er reykljóst flug og þá einnig við rafsíkarinnur. Við þökkum áhefnina og óskum ykkur góðra ferðar. Please comply with order number 9 and follow crew member's instructions. A safety card is placed in the seat pocket. Please study the card as it contains important information concerning safety on board. Please fasten your seatbelt, have your seat back and table in an upright position. Ensure the window shades are open during takeoff and landing. In the cabin there are four emergency exits, two in the front and two in the aft. In an emergency, four press lights indicate the way to exit. A life vest is under your seat. You put the vest over your head, fasten the belt in front, and pull tight. Place all hand luggage in the overhead bin or under the seat in front of you. In case of an evacuation, leave all hand baggage behind. If you are located at an emergency exit, use the overhead bin for takeoff and landing. The use of small personal electronic devices is permitted in flight mode from gate to gate. Please observe that this is a non-smoking flight, which includes electronic cigarettes. We thank you for your attention and have a pleasant flight.
tilkynna til að flugvélin hefur verið stöðvuð og slökkt hefur verið á sætisbeltaljósum. Við minnum ykkur á að taka allan handfarangur með ykkur þegar gangi frá morði og að þið fara ballið að fara ykkur sorgur opnir. Nótkvöld smæri rættakinn og leifileg. Fyrir hönda Iceland Connect og þakku ykkur fyrir samfélgin í dag. Við vonum ef við móti flugsins með okkur dráttur þessa ókyrð. Takk fyrir og verðið sæni. Ladies and gentlemen, welcome to Reykjavik. Please remain seated with your seatbelt fastened until you've got the scope to a complete stop and the fastened seatbelt signs have been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as some of these may have shifted during the flight and remember to take all your personal belongings. Use of small electronic devices is now allowed. On behalf of Air Iceland Connect, thank you for your pleasant company. We hope to enjoy the flight with us despite this turbulence on the way. Thank you and goodbye.